Сәлем, достар, бізде бар барнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге, достар, мен Айшам. Аружан. Достар, бүгінгі біздің видеомыз өте қызықты болады. Аружан әлі білмейді, біз қандай видео түсіреміз, сондықтан да давай Аружан айтайын. Скоро Аружанның туған күні. Неше күн қалды? Бүгін нешесі? Бүгін 8-е. 4 күн қалды. Жанде, қазір мен Аружанға сыйлық дайындаймын. Короче, менде 5000 теңгедей бар. Жанде, мен қазір бір 15 затты аламын. Сен егер оның бағасын тапсаң, онда саған беремін. Оо. Давай. Ладно. Но если тапаса, онда алмаймыз. Ну ладно. Короче, достар, өте қызықты болады, сол үшін сіздер қолдаңыздар. Болса, біз бастаймыз, ал жетіне көп бастаймыз, кеттік. Достар, жаңа айтқандай, 15 тал. Қазір мен нәжірлерден бір нәрсе іздеп көремін. Давайте мынандай бір штука. Но не, консилер какой-то. Давайте осыны 1550. Екіншісі бальзам для губ. 650. Үшінші зат, мынандай прям кішкентай заколка. 600 теңге. Ну, давайте аламыз. Келесі төртінші зат печенье мынандай пастамен. Так, бұл бізде тұрады 700 теңге. Мынандай бізде, короче, Фатима ұтып алған 1750 теңге. Давайте мынандай бутылка. Так, бұл бізде неше тұрады? 3250? Серьезно? Таппай қойса екен. Слайм. 2450. Таппай қойшы, Аржан, пожалуйста. Мынандай кішкентай хост магниттегі. 4 штук 2150. Бұл 107 сат. Мынандай ежедневник. Ішінде, короче, пландар жазуға болады. 2450. Мынандай 2 зат, короче. Мынау джелли бәлін. 2500 теңге. И мынандай автоматик 1450. Екеуін де аламыз. Короче, бұл жерде 11 зат. Енді 4-те аламыз, сосын 15 болады, Аржанға барамыз. Мынандай мини легоның өзі 2500 теңге тұрады. Ужас. Мынандай обычный тассай 150 теңге. Ну, 130 теңге. Фруктовый батончик 500 теңге. Как успел? Мынандай, короче, блеск 1400 теңге. Давайте, болды, но соңғы зат, сол үшін кеттік Аржанға. Достар, короче, мен келдім. Аржан, әлі қараған жоқ, мен қаратқан жоқ. Давай, Аржан, көзіңді. Бірінші, давайте, мына затты. Ну, блеск. Тұрады ол... Мә, қараса болады, бірақ артың бар ол. Бері тұр. Я хочу это купить. Не деп ойлайсың? Можно шамасына? Ну давай, ну просто айт, егер қатты жақын болса аламыз. 500 теңгелікке ұқсайды, бірақ 500 теңгелік емес, өйткені бұл мар. Ой, мар. Давай. Все. 1500 деп аз или көп? Жақ, цитр я не беру. 1500 деп аз или көп? Ровно айт. Ровно айт алмай. Айтса енді похоже болса аламыз. 1500 деген аз. Ну, неше именно? Я білем, ровно айт, ровно. Ровно қалай айтам. Боже! Сат көп қойды. 1490 емес. 1450 емес. 1400. 1400? Давай, точный ответ. 1290. Аржан! Еще? Алмаймыз, алмаймыз. Неге? 100 теңге. Всего лишь-то. Нет, если бы 1400 десе алатын едік. Бірақ сен 1200 десе. Всего лишь-то. Все, келесі зат. Аламыз. Су. И ол тұрады. Қарама. Алмаймыз ғаным ол. 500. И? 500. 500 а? Точно ответ па? Жоқ. Не? 500 емес. Ну, енді не үшін? 300-400 емес. Айтшы, 300-400 емес шамасы. Ровно айт, ровно. Топлен ба қалай айт. Ровно, ровно. Мысалы, на экстрасен сүйес бұл. Не бізе ровно, Аржан. Там 150 ма, хотя бы сондай ол. Ровно.
Хорошо. Не знаю, совсем тебе спокойно масло. Ну, я до видео, я давай. Доходим. Бищи. А, словом, например, торчес деньги. Ровно, да? Да. Чахрона лес. Жди золото с деньги. О, блин. Аржан, давай. Давай, так. Хелеса. Хелеса, караван. Лего. Тренда, брак. Да. Блин, я это очень сильно хочу, знаете. Я это очень сильно хочу. Давай, давай, не сетра. Он бежит. Ровно, да? Нет, твой улей сама точная клетка. Точная клетка. Я усы, брак, вот она аз был. Да, кара. Кого он бежит? Чё так, на? Комбат мне нужен? Я совсем сомневаюсь. Давай, алло. Я думала, был видео, алло. Маган подарок перед тем. Алло, у них заттар. Алло, у них заттар. Пусть мне реакция мне говорит, вау, зелень. Келесы зат. Нандай штука. Вот рада. На, карман на землю. Я кумал. Мен. Я кумал. Я мен. Давай, Артур. Мам, оставь. Угадай меня. О, что не там охватило? Значит, точно никому не бес. Никого не бес. Точно вы? Я в кора. Еще? Еще? Еее, что мне кажется, что так дорого? Ну ладно, мы наймаем из оружия, он келесы зад. Ну, келесы зад, возможно, сам керек болад. Узынчим. Оружие расстроенное. Но консилер, который стоит... Ладно, если осы жақын болса, 100 тенгені. Ой, зачем мне консилер? Ну давай, давай. Тик-ток, блин, карасы. Давай, а, угадай, угадай. Қаз, угадать это вот точно. И умтық алдым еще есть. 1500. Точно вот? Жақын. Давай, оружай. 1500. Қара. Аламыз ба? 50 тенге. Давай аламыз. 50 тенге всего лишь. Сондықтан да сан алады, давай. 1500 тенге, почти. Келесі зат, уже аржан бірақ таузат тапты, но ладно, ничего страшного. Келесі зат, ол мынау видео. Видеоны көп күтті. Ол тұрады... Ба. Қарама. Ал біз бұны оны айтып қалай? Ол? 1500. Точно? Я. 1000 тенгеге не угадал, 2500. Как это так дорого? Все, давай, следующий зат. Ол... Я. Yeah. Ну, короче, андай, батончик фруктовый. Ровно угадала. Аламас. Аржан, ика зад тап, да? Прям точно. Ровно и точно. Давай, кирилл зад. Ровно, да. Тут рада бусе. Ну, уже классно стоит. Да. Магнит. Короче, прикинь, мы сейчас рисовали, да, и потом холодильник уже вспомнили. О, как раз. Был точно мультинги тримать, да? Подсказка будет круто. Мультинги тримать, да? Ладно, подсказка блин, мультинги дзен, коп. Якман. Якман бешес? Нет, не считается. Якман бежит еду. Творче тенгеге ошиблась, поэтому не считается. Давай себе основное правило, в основном 10 тенгеге. 100 тенгеге ғана разница болса, онда аламыз. Ну, я 100 тенге болды ғой. Ладно, 50 тенге. Сен не дедің? 1290 дедің. Санала ма? Ну ладно, давай енді келесі заттар. Өйткені ананы уже без него. Келесі зат ол мынандай печенье, которое тұрады бізде. Бичес. Солис, ма? Ашық. Мың? Мың ағаз. Еші бен алдырыждың арасы. Болай ма? Сай қарсы. Давай қара. 700. Сан алмайды. Сан алмайды.
500 бен 600-дың арасы ғана деді, а ол 700 тұрады, сол үшін салмайды. Аржан, біше аржан екі ақтан сөп. Сапты. Кесесіз ол. Ондай. Өте, саған ұнайып бол, бірақ ол... Қош. Затын түкен бен. Мои доходы и расходы. Как хорошо, красай. До конца горова. Ты на это не считай я, а вы не считай я. Ходим здесь. Ой, бай бы мы мои деньги. Не считай улицы. Екму. Оба? Екму мы точно? Я. Екму торчу зелю. Блин, торчу зелю. Сам, кирик, мы сюда. Оружие вообще тапая три сердца. Мен саны экспорсент емес бұл. Келесі зат ол Фатимада болған зат, мұндай. Тұрады ол бізде. Мен бұны иден сынасын көрген. А, Арыған, неше ал? Блин, я ерлеме забыл. Давай. Подсказку дай. Нет. Мұнан көп па? Ладно, мұнан көп. Ровно ма? Да. Давай. Мұнан жеті жүзілі. Почти, почти. Нақты татлы ол. Почти. Ну, молодец, умна, почти угадала. Келесі. Ол бізде мынандай зат. Который тұрады бізде. Мә, енді санасам. 500 бен 600-дың арасы. Емес. Қара. 600 бен 700-дың арасы. Қара. 600. Аржан, білмеймін, керек па, керек емес па, ондай аржан вообще қолданбайды. Қолданамын. Ладно, 3 сат тапты. 3 сат тапты. Келесі. Слайм. Все. Бес ма. Бес ма? Жоқ. 3000 и 3100 арасы. Қара. Не угадала. Можно за кадром купить? Нет, нет. 2450, 3000 деді. Не считается? Блин, достар, тауып отырған жоқ ары жамбы. Не сан, отырасың. Енді екі ақтан зат қалдарды, давай. Нандай, ол тұрады бізде. Артын қарама. Бальзам драгун. Ванир мен айскрим. 500. Точно? Дура, ой, блин, 650. Как ты могла не угадать? 150 тенге. Сонг за Каржан. Тандай штука, которую бесит рада уже. Угадай, Аржан. Блин, вот это уж точно хорошо. Давай, угадай. Тут я не знаю точно где. Мам... Нами. Бәрін Аржан тапқан жоқ. 1550. Точно, ма? Хорош? Аржан, давай подумай еще, сол зат болғаннан кейін. Ну, нормально, кішкене. 50 на 50, жақын. 1650. Тағы жақын. 1750. 1750. Давай, қара. Ровно 1750. Покупаем? Да. Неше зат таптың сен, давай? 4. 4 зат. Нан бәрін тапқан жоқ. Тапты. Нан дай штуканы. Наны менің көмегіммен причем? Иә, рахмет. И мынандай консилер. Который неше тұрады? Который? 1500. Который Аржан өзі тапты 50 теңге ғана ашады? Мынандай. Который не нужен Аржанға? Иә. И мынаны прям ровно. 500 теңге. Сонда 15 саттың ішінде Аржан неше таптың? 4-теу, иә? 4-теу тапты. 11-ін тапқан жоқ. Наварды газа апарып қоямыз. Аржан бар енді кассаға. Примерно барлығы 2000 теңге ғана тұрады, наверное. Ал мен кеттім. Аржанның тапқандарын ғана алдым, тапқандарын алмадық. Таппағандарын алмадық. Кеттік енді Аржанға. Аржан, на. Ты че такая недовольная сама же ничего не угадала? Я ж тебе не экстрасенс.
Ну, зато кызықты болды. Согласаешься? Вот, достар, кызықты болды. Бұл енді настоящий подарок емес. Ну, это просто, Аржан, сені қуан... Я қуан, сен айтынсың ба? Өзім 5000 тенге... Ау, мен 2000 тенге мағана. 2000 тенге емес, 4000 тенге болды, о, прикинь. Я 4000 тенге болған, о. Короче, достар, сіздер лайк басыңыздар, тіркеніздер. Аржан скоро туған күні, сол үшін. Аржанды құттықтаңыздар, 4 күннен кейін. Ал болса, қош, сау болыңдар.